Yang silat di pihak sini mana dia? Cek sabar. Waduh, Banyak amat ya. Benar kan rumah bapak lo? Hah? Bukan, Bang. Saya ketemuin di jalanan ngiter-ngiter nangis aja nyari rumah bapaknya nih. Panasan, Bang. Iya. Maju dikit, maju dikit. Kalinya. Mohon maaf sebelum ini, Bang. Iya, Bang. Megang tas nih. Motor nyari alamat nih, bocah nyari rumah bapaknya. Yo, bocah hilang. Iya. Masya Allah. Sebelumnya saya penumpang tanya dulu, boleh? Boleh. Gini, Bang. Tanya dulu boleh? Boleh, boleh, Bang. Kerbau bule main di sawah ditambat kayu putus talinya, Bang. Saya datang sampai Aska menumpang tanya. Ah. Apa benar di sini yang punya hajat Ustadz Mista namanya? Waduh. Kampung Rawasari Mista ada 3, Bang. Salah kali. Salah. Belah sono ada no. Kang Mista, Ustadz Mista ada juga. Kang Beras. Nah, yang situ ada lagi tuh. Kang Grab, ojek. Wah, kalau gitu yang lain lagi, Bang. Ustadz Mista ada di sini guru ngaji. Bukan juga. Salah. Bukan juga. Guru ngaji, Bang. Coba tanyain bener gak? Bener, Bang. Wah, kalau itu nggak salah emang di mari tempatnya. Sekarang saya jadi balik tanya, Bang. Sayur bandeng campur awonan naik busway ke Kemayoran. Abang datang nih beserta rombongan. Oh, mbak nih. Iya, Bang. Tadi saya tanya, Bang, tentunya punya maksud dan tujuan. Kan tadi saya udah bilang sama abang. Saya datang kemari ini bawa bocah. Iya. Aska namanya. Kalau bukan karena mentari nggak bakal kembang berseri, Bang. Kalau bukan karena Ustadz kemari nggak mungkin dia mau pulang kemari. Oh, jadi abang pengen masuk ke dalam rumah ceritanya? Iya. Nggak sembarangan anak kudu ada syaratnya. Pepaya kuda matang ditusuk bawa gerobak ngalang di batu. Ini pengantin sunat yang ganteng boleh aja masuk nih. Dobrak dulu saya punya kolam itu. Mana? Wah, oh, 3 bulan di Banten, 3 bulan di Cirebon. Belajar silat. Dagang kerak telur. Oh, bajunya nih, Bang, kalau dibuka 17 jahitan. Kena golok. Usus buntu. Iya, usus buntu. Sekarang giliran mix saya yang mati, Bang. DL. Sekiranya abang sanggup nih ngerubin saya punya palang pintu, abang sampai tuan Raja Muda nih pengantin sunat boleh masuk. Ah gitu. Kalau kagak sanggup muter aja, Bang, lo nanti kena dia sana. Lo, lo, Tom, lo mau jagoan nggak? Mana? Ya, mau tapi nggak tahu. Mana jagoan lo? Iya. Emang kalau yang namanya buat Bang Aska nih Raja Muda Sari, ibarat kata, Bang, ini buat lawan yang begini, lu bisa nggak melawan? Hah? Nggak bisa lu, yang mau lawan dia siapa yang? Hah? Kalau buat tuan Raja Muda yang muda begini, Bang, ibarat kata kaki jadi kepala, kepala jadi kaki masih saya bela. Jalan kaki cuma buat ngurusin palang pintu rumah, palang pintu kereta api sanggup saya bikin rate, Bang. Masya Allah. Kalau ngomong jangan cuma sebakul di saya betul ada sepiring. Kalau abang ngomong betul ada penyuluh pengiring. Yang mana ini? Lah tuh yang Oh, masih pengen lihat mainan orang sini, Bang. Baca bismillah dulu. Awas aja deh ini. Bang, jalan pagi ke kampung Rawa beli garam udah pasti rasanya asin. Iya. Kalau abang pengen tahu yang namanya jawara sekes, unjuk permainan kongrisin. Coba saya pengen lihat. Cukup Bang, segitu aja itu baru kulitnya entar bijinya. Biji apaan? Biji mati lo kotok. Nah, Lagian lu mau banyak-banyak nontonnya, beli CD-nya kalau mau lengkap. Bang, kalau di sini abang punya palang pintu, Bang Aska dari keliling-keliling tapi nemu jagoan. Nah, Mana? Tunjukin dah. Tunjukin mainan lo. Masya Allah, kecil amat, Bang. Kecil orangnya, Bang. Ah. Gantungannya gede. Masya Allah, anak kecil makan ketupat nih, Bang. Kecil-kecil punya empat. Bang, kalau abang pengen tahu dalamnya rawe, abang sih tahu kan semana. Kalau abang pengen tahu namanya jawara, nih ibu kayak jurus permainan. Cakep, tunjukin dah mainan lo, kereta-keretaan. Minggir, awas, lewat, dikit, mundur, mundur. Ah, tuh. Nih bang, tuh. Dia kalau kena buka jurus nih, Bang. Tuh. Nenek-nenek kedinginan. Tuh, Cukup, Bang. tuh. Nanti nyontek lagi. Ya salah. Ayam jago berbulu berang mangi jatuh di pinggir empang. Abang mulai jago baru ditonton orang jatuh nyuruh di sejago kandang. Rupanya jago apa, jago kandang? Benar. Asal abang tahu, Bang, kalau yang namanya jago. Awas ada di sini. Awas sedikit. Pesan gua sama lo. Awas, awas. Jagoan begitu nanti matiin aja. Urusan polisi yang tinggal pulang. Iya. Kira-kira, Bang. Bang, ini jawara lo. Iya. Bang, dulu rawe tempat nyangker, sekarang rawe tempat pemancingan, Bang. Lu bawa jawer ke keran, Bang, jangan yang cacingan, Bang. Masya Allah. Bang, jalan lurus jalan pasir banyak ranting di pinggir jalan. Biar badan buku juga banyak naksir, ada ting-tingan terkenalan. Ya, ada tinggi yang mana? Bang, hari-hari warna hitam, hari ini kita berantem, Bang. Tentang gue. Iya. Gue dari gue ada 5. Iya, terus. Gue ada manis. Lo punya tantangan gue terima, tapi lo kena tampol jangan nangis. Masya Allah. Awas, munduran, munduran, munduran. Dikit, munduran, dikit. Ntar kena dorong. Awas. Tadi naik motor lo bareng gue berdua. Terus kenapa gue ngejatuhin? Iya. Bagaimana? Tunggu jatuhin. Kemarin balap mulu. Aduh. Yang salah. Awas. Itu baru cakep namanya. Jangan temen lu sendiri lu jatuhin orang, lu jatuhin. Mainnya beneran lo. Gimana aja? Lah dibayar pakai duit beneran, bantunya beneran lah. Kan bayar mah. Cuma dibayar. Dah. Enggak. Masih berani nggak? Masih cakep. Apa cuma gua belajar ngaji di mana gua kasih jampe-jampe. Oh, kasih ambilnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Allahumma. Barik lana. Tenang makan dulu. Tenang aja lo. Dia punya jampe-jampe, lo gua juga punya jampe. Ya lo ikutin ya. Nih, lo ikutin. Naik perahu banjir kanal. Naik perahu di banjir kanal. Diterjang ombak perahunya miring. Terjang ombak perahu miring. Lo nggak tahu punya warna terkenal. Lo belum tahu gue terkenal. Kalau di rumah tukang jahit piring. Pembantu lo nggak? Habisin, Bang ya. Habisin. Awas, awas, awas. Tadi lu balas orang, Bang. Ini baru golok lu gua ambil. Tetap ini lu gua ambil. Ya. Lu doyan sama bininya, Bang? Oh. Sambung lu. Ada, Bang. Bang, pagi-pagi sama bandon kelor ikan peda di atas nampan. Gua sama golok sama bandon kelor gua umpan. Apa apaan umpan lo? Sama janda gua umpan. Ya. Ada janda mau nggak? Bini lo nonton dong. Bini lo nonton. Emang lu doyan janda? Hah? Kalau yang begitu mah kagak. Ada yang mudaan. Ada. Umurnya 75 lo mau? Anaknya 60 udah. Gua bukannya sombong 3 hari di dalam masjid. Oh, lu berguru. Bukan kunci. Masalah sombong bukan lu sombong, Bang. Perut dibuka 13 jahitan. Putus buntu. Lah gua tuh mah. Lo liatin golok ya, jangan liatin orangnya. Berantem begitu jawara. Pakai di helm begini berantem lo. Jawara lah berantem begini. Yang kenceng. Yang bener dong. Lagian kayak di film lo berantem begitu pelan-pelan. Ya begitu, hei. Anak yatim. Wajar gua kalah. Kenapa? Kenapa saudara gua? Ya. Tanggung ngaji lu. Nah, mana ada lagi? Eh bang, makan gulai, makan di warteg, makan rawon, masakan Jawa. Abang punya Jawa ada yang mana bentak ini tukang pulak ya kalau anak gua. Buset. Lu boleh ngatain kalau anak gua asal lu tahu 17 perampok dia nggak mundur. Bukan belakang tembok. Isi diomongin. Dia makin muram. Lah siapa? Giliran yang gede gue. Tenang, Ustadz Miftah lagi nukerin. Ya, lu kenapa? Lagi nukerin, nukerin sendal. Kaget gua bang. Kaget. Nanti lo mau ngalangin si Aska duduk di persalinan. Lu kira aku beragak persalinan? Pelaminan. Kampar pelan-pelan. Udah nggak tahu aja, berani nggak? Berani nggak? Nggak. Ya sunat 2 kali rumah nih. Lo kenalin nama gua Abi, tampangnya manis matinya jeli. Musuh nggak pernah Abi cari datang depan mata. Pantangan buat Abi Ya, lawan. itu pakai kenalan diri. Kenalan diri boleh nih. Nggak boleh cakap. Siang nyilek, malamnya bandeng ke Ciomas ambil kuenya. Dulu jelek sekarang ganteng nih jadi Thomas namanya. Ya, cakep. Dulu jelek sekarang tambah jelek namanya. Gelap nggak ada. Siapa nama lo termos panas? Oh, jadi Thomas juga termos panas. Trang tang sang ting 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 tung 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 banyak. Pala lo kayak kentang badar lo kita cing lo liat muka lo kayak lutung. Nonton di Salaman pulangnya mampir beli panci. Kalau ngomong jangan sembarangan tuh gua kawin lu panci. Abang tahu cirincing? Nggak tahu. Cirincing pakai tembok, tembok ditaruh pajang-pajangan. Lantaran abang kecil nggak cebok kalau hijau balik kondangan. Emang lu yang ngajarin. Bang emang cirincing pakai tembok Pak RW banyak yang nyariin. Emang gua kecil nggak cebok nih lantaran guru nih yang ngajarin. Gua bawa-bawa. Udah bang begini aja bang, nggak usah pakai berantem bang. Kasihan udah capek bang. Tadi Silaturahmi nggak cuma di hari Lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan kesadaran. Tadi. Kita berkelahi menang kalah nggak jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali Bang begini. persaudaraan. Bohongin temen gua. Gua ada bayaran dibohongin. Jangan kata lu emaknya jadi bohongin lagi. Kakak lu. Awas ada di sini, awas. Sampai dari kok Kaget. Pak Ustadz duduk di siapa namanya? Pemain silat di bawah itu mau tak Ustadz jadi bentuk apa itu ya? Nah, Iya, beneran, beneran. Lu main silat apa ngecor sih? Semua PA. Lu ngapa lu belum kalah aja udah gemeteran lu. Bentar dulu nih gemeter bukan sembarang gemeter. Burung keputar mati di kandang, kalau kubur kudu dalam lubang. Badan gua gemeter bukan takut karena di bang. Siapa? Karena banyak cewek yang memandang. Ya. Pada menunggu. Ceweknya anak-anak segini lo mau anak segini. Jadi. Awas, ada, awas. Ayo. Jangan kebanyakan diputar, kalau pusing, kebolok, kebanyakan putar. Ditinggal. Ah, lu ketangkap mana kalau agak kena pala. Kayaknya aja selangit ya orang. Action lo doang lempar-lempar. Biar lo mah jago. Waduh, wah. Nyari di bawah golok bang. Wah, main rebutan. Wah. Aduh. Gimana bang? Dulu saya tanya dulu, jadi udah kalah nih kita nih. Ya Allah. Gimana? Palang pintu nih saya bisa rubuhin tuh barusan. Ah. Ini berarti Bang Aska, Raja Muda dia boleh masuk dong. Aduh, enak aja. Palang pintu bang saya ngaku kaleh. Ah. Aska anaknya seorang ustadz terkenal di Rawasari. Iya. Saya mau coba bang. Coba apa? Baca Quran dong. Saya dengar tadi udah habis 30 juz. Asal abang tahu aja bang, yang namanya Al-Quran di luar kepala. Itu di tangan lemari. Iya. Lu bisa ngaji nggak? Ya! Masya Allah. Mana lu? Bapak lu ustadz nggak bisa ngaji. Wah, anak orang ngaji diajarin lu nggak diajarin. Iya ustadz, kacau juga nih ustadz. Alhamdulillah bisa nggak alhamdulillah? Al-Fatihah. Al-Fatihah juga nggak bisa. Bisa. Bang, bang, ada bocoran nggak boleh doa makan. Ah, ya coba gue pengen dengerin deh. Baca Al-Fatihah ya. Lu suka sholat nggak? Nah, kalau sholat baca Al-Fatihah kan? Nah, coba gue pengen dengerin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Allah. Gak percuma anaknya Pak Ustaz. Yang tadi orang yang diajarin dia bilang anaknya gagal ya. Penting dia bisa sendiri belajar ngaji Masya Allah. Kagak salah deh jadi anak Pak Ustadz nih bang. Iya. Ini bang sebagai soal terakhir nonton lenong di pasar Jumat makan lakse duduk bersile. Karena abang sampai rombongan udah datang dengan segala hormat saya terima. Terima dengan tantung. Ya, sini boleh terima gua. Silakan bang. Ayo deh, ya, boleh. Apaan lagi? Apa lagi? Kalau Mas nggak masuk mau dititip pesan. Apa? lagi? Abang tahu buaya? Nggak tahu. Buaya mencari makan melata di waktu pagi. Budaya harus kita lestarikan kalau bukan kita siapa lagi? Kita masakan bersama bagus. Dan salam si mumu dapur pakai topi dan mantel. Ya. Kirim salam sama orang dapur bikin kopi rada kental. Ayo musik, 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 ayo musik. Ya.